...corrideva e mi viene a me stretto, stretto... ...alla guida, nella smart... ...tenzi sulla destra. Cioè, devo girare la destra? Sì, se puoi sì, se no tenzi sulla destra va bene uguale. Vabbè. Eh? E' uguale, uguale, vai amore. ...un piccolo grande amore... ...un piccolo grande amore... ...niente più... ...di questo niente più... ...mi manca mai a morire in questo piccolo grande amore... Opa!